Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a Mia iti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Daytoy pakasarita ket na isang sangayan unay kanyak. Sapay kumatamanggan ni Dino ang nagbalin nga espesyal apaset ti biyag ko. May sak a waitress iti may sa restaurant dito'y lugar mi. Ket dito'y ko anaam-am mo ni Dino. Idi pa'y ladamo ang nagkita kami. Nadlaw ko nga dan panaggusto na kanya. Ngem impadlaw ko met ajak kayat ni Dino. Bueno papagayam, intay denggan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Mia. Dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Mia, sumunga doon dagiti customer tayo. Ay, si Kanti sumang. Apay ayata na kami suot ka manan. Kasano? Adda man hindi adino. Ay, si kakit di man. Kagurguram unay ni Dino. Ala, ingkakit asikasun ida. Tani, agurder dan. O, sige. Anya ti order yo? Apay asan nga umasidag ni Mia? Ah, kahera nga min ita. Naragsak man ang tiar daw kon. Tanakitak ni Mia. Payapayam nga min Ni, kinusay lapan nakmatan. Pasensya amon. Oh, agorder kayon. Nakitak lang ni Mia. Napsuga kon. Bayam, pakumustaan ka kenkwana. Ha? Ipagamatan nga I love you. Wen, sige, makadanon day ta. Umisab kan, pimanaw dan. Makaparurod tilangan na. Nakalislis ti pantalon na anarugrugit. Sapay naglabagat ti bibig na. Uy, uray kas dyan ni Dino, tagwapo. Ay na, anya kumamit nga itiing gwapo na. Awan pa'y kadise-desente naman. Diyak nga rod amo no, asino dagiti kakadwa na alalaki. Ay, awan bibiyang ko kankwa na. Amom, nagaduti kwartana si ka. Idi nagbayad. Sagsasangaribo ti nakabulsa kenkwa na. Ay na, sa anak ama ay ayo. Uray anya pa iti bagbagam. Ay kat isemamlatan ta customer kat nga rod ditoy. Isamak, tapno ibaga na akurso na dakmat kasta ka di. Ay saanan? Ibagam ket di nga adan boyfriend ko. Anya ka matan gardo? Rabiin nga umay nakdagasan dito'y trabaho. Pasensya ka na. At amot nga min trabaho. Ay, marurudak. Ala, sorry. Di na akong kagura. Adan samot nga min sa bali adagdagasam. At taita ka manan. Si Kalaang ti ayatag Mia. At tayo jay shop jay lugan na pagbibiyahe mi itinateng. Mabalin ka diya dito'y kami pailaang pwesto yung agistambay. Ay wala, mabalin latta. Urayan mi amatarimaan ti lugan. Sige, dito'y kayo pailaan. Sana bale? Agorder kami iti arak kan pulutan. Pagururayan mi. O sige, agorder kayo. Tanimiya ti ibaon ko nga umay ag-serve kada kayo. Talaga? Imisam ka dagos Dino. Amok alikliklikan nak ni Mia. Ngam ay-ayatak latta. Dagitakat. Naibagam ka di kan kuha na jay paibagbagat. Anya day jay? Jay ngay I love you. Ay, wan. Naibagak day takan kwa na. Kat, anya ngay ti kunana. Anya di kunanan aya. At dasumbat na? Mabitla nga. Inakalaan ti order yo. Anya nga minan di order yo? Arak kan pulutan. Damagaman ka dagiti kakadwak. No anya ti kayat da nga inuman. Apay nga damanan dito iday tadino. Ha? Marurudak. Naperdi nga rod jay lugan da. Ha? Ingkaket din iserve jay order da nga arak kan pulutan. Anya?
Isam-isamam kadilatan, si Kamot. Isupay a customer. Ay, kan ado ti order da nga arak, Mia. Oh, adto'y ti order yung arak. Agyaman ak, Mia. Pumimpintas kalata. Anya pa'y ti order yo? Sika, anya ti kayat mo? Agorder ka tabayadak. Ay, awan ti kayat ko. Ada kwarta ko. Itaan. Boss, di mo irwar day ta kwartam. Ha? Ang mga adda hold upper. Ay, wala niya. Pasensya ka na, ma'am Mia. Talaga nga adu ti kwarta na day to'y boss me. Para magkunamkit di ah. Ha? Anya ti kunana? Para magkakano. Anya day jay? Kuha, guwapo ka kano. Imbaga na day ta. Sige, aginom tayo kit din. Idulin mo day ta kwartam. Napartak mo ta ni Dino. Kasano daytan? Nakadumugan ije lamisaan mi. Saan ka amadanagan, ma'am? Iawid mi ni Dino. Oh, ije kwarta na Ama ano mapukaw. Indulin kun. Apay anagado ti kwarta na kanayon. Isu ti boss me. Bosyo? Diyo lang ammo. Ije lugar me. Isuda ti kabaknangan. Anya? Ngun ma'am. Nalawa ti dagada. Diyo ka di ammo. Anak ti kapitan. Kasta ka di? Nakaturpos iti kurso. Mas kayat namutan ti agbay and sell iti natang. Kasta gayam. Iawid min ni boss me, ma'am. Pasensya kayo nakabayad ka din? Wan, nakabayadan. Sige, iyawid yung. Mangbabain. Kasta unay ti bartek na. Adugayam ti saan ta nga mo may papan ka ni Dino. No anyaman dagita sa anak nga interesado ang mga mo. Hoy, bak nang dagayam kanu. Kita man tilangana. Kaslasaan nga digdigos. Kat di mon kitaan at ilangana. Ti bulsana ti kitaon. Mala, umuna akon nga agangwid. Tagkita kami pa'y kinigardo. Ag-date kayo manan. Siyempre. Ay na, makitak man ng tigwapo a boyfriend ko. Ay na Mia, ibagakan ka. Basta gwapo, playboy. Mahal, nagmayat ti music daan niya. Denggam. Ada ka din music? Anya ka matan. Di mo pa'y matmangag ti music. Takasano, data cellphone mo ti sangsangwam. Ibatam man ngamin data cellphone. Ay na. Ada nga rin message ko. Panawan ka dito no di mo ibatan ta cellphone mo. Unay ka matan ay. Nagungat ka launay. Kasano, italamanin nga ag-date na. Date na mo't cellphone mo ti in-into na ram. Aday ta, pindiso kon. Ala, ingka nga rod agordalan. Mabit lang ah. Ibati mo ta cellphone mo. Gwen, Basaak man nagiti message dito'y cellphone na. Nakatado mo ti katetex na. Puro babae mo dagito'y katetex na. At dapay nag-I love you. Una yan na. Agduduma a babae tag-message kan Juan. Gusto timbaga ni Abi. Basta gwapo, playboy. Rulkon, panawak man lang. Mia, papanam. Ha? Agsubli ka. Playboy ka talaga. Saan ka na kaya? Ay, nakaladladingit kita, friend. Kaya't ko asipat-sipatan na jagardo. Kunakon kat, idi pa'y laang, amo kon ababaero day taagardo. Puro babae dagiti katetex na. Madlaw mo't ngamin. Ay, ada customer. Ingkasabatan. Dagiti mo't kakadwa ni Dino dagita. Apay nga awan ni Dino. Nasayaat mat nawan. Ala, ingkadamagan no niya ti order da. Ibagam nga dapay lutlutwak ditoy.
Amang ano kaya tamot da ito'y kalutlutok aputahe? Saan mo ka di adamagan no apay nga awan ni Dino? Ti order yo ti damaga. Saan aday dya adino? Naaksidente ngamin iji lugar me. Kat? Nabartag anag motor. Dayjay. Naidungpar jay motor na. Kat? Nabiyag pay? Uwan ma'am. Agpaimbag pay ka no. Amo ma'am. Mamis na ka no. Anya nga iti bagakan ko ana? Ibagam nga agpaimbag. Sige, bagak detakan ko ana. Ala, agorder kayon. Uwan ma'am. Kakadwa, agorder tayo ka noon. Umayin di nurse ang mga sikasukan ka dino. Nurse, Wan. Imbaga ni daddy ang mga ala kami iti nurse ang mga sikasukan ka. Tane, saan mi amasango? Tamapanak mo't agisuro. agyaman ak manang. Sikan tumot ngamin. Nagtangkan ti ulom. Agmotor ka na bartag. Sige, panawan ta kan ti balay. At dadag iti babao na nakaduam. Agyaman ak manang. Nagadumat gayam ti chicks mo. May kamano ak a girlfriend mo, ha? Ha? Maikasanga pulo ak samat. Unay kan gardo. Kasano abingayam ti oras mo kada kami, ha? Sana po doon dagiti ibagbagam. Aglibak ka pa'y laang. Oy, gardo, tapno ibagakan ka niya. Ado ti mangibagbaga agagayam ko, nga ado ti chicks mo. Ado ti kadedate mo. Sikati numero 1 iti pusok. Oho, ado lamin nga ibagbagam. Ag-break takit din. Iso apumanaw kan. Nag-break kami kini gardo. Anya ngamin ayat ti maganab mo iti dayja lalaki. Insukat na kadakos. Bay amon. Di mo sayangan ti oras kan panawon mo amang panunot kan kuana. Sabagay man kat di ah. Aywan gayam, malagip mo ka din ni Dino. Uwan, Makatawon mo tan asan ngayim imay dito eh. kumusta mat nga tan? Agaw awis nga rod. Para iti anya. Agkasar ka nun. Anya? Jay nurse na kano ti pakasaran na. Imbaga na data. Wen, imay dito idi nag-day off ka. Birbiro ka na kangarod. Hay, mga sawa mo't gaya man. Mapantayon to ah. Imbitado ta kano. Nang runakan ka. Pasensya kayo dito yung lugar mi, tatalagaan na lamiis. Ay, wen nga rod manang. Kumter kami iti lamiis. Aywan, asino ka na kayo tagnaga ni Timia? Siyak manang. Apay ka di. Ay na, kanayo na ka nga istoryaan ni Dino kanyak. Puno gaya man napintas ka. Oo. Si kakano ti love na ngam, di mo kanumat ngamin kayat. Isa nagsapol iti sa bali. Inaram na dyan nurse na. Kat ikalay sanan. Sayang nga rod manang. Sayang da ka ni Mia. Bagay da pa'y kuma. Ay, sanda siguro nga kagasat sige, panawan kayo pa ha. Tasi kaswak dagiti daduma a bisita. Ipagpabalay yo. Boss, at dandamiya. Si Mang ba't dagaya man? Wan, napan ko ida sinukon. Agyaman na kan ka. Kaya't mo ka di makasarita ni Mia. Una. At da JT Race, agkapkapida. Talaga gayam abak ng dadino. Wan nga rod. Nagdakkel da iti balaydan niya. Kan nagado ti bisita da nga agsangpat. Ado ka nung amin ti kabagyan da? Mia, Dino, ada kamin. maragsakan nagtada kayon. Sige, panawan kayo pa dito'y Congrats, Dino. Mga sawa ka mat gayaman. Agyaman nak, Mia. Isumat lagayam asaan kan ngagpakpakita. Kadamat gayaman espesyal di tapuso. Amok ngamin asaan nakakayat. Gaputa kastuyak laeng. Ngam napudno ak nga gayat, Mia. Kunam siguro nga ang angaw ko dagiti ibagbagakan ka. Ngam pudno amin dagijay. Pudno nga ay ayatan ka.
Anya ngay nga rod. Mga sawa kamutan. Tayo man day tatulda. Awatan tan nalabit. Saan adata ti agkagasan? Uray no nangasawan ni Dino, nagbalin kami lataan na singed nga gayem. Nasingpat kan naanos ni Dino, katamok anaragsak ti babae nga ingkasar na. Daytoy man ti kapadasak, tuy pagayam mo, Mia. Pagayam Mia, saan nga itilanga ti pakakitaan, iti kalidad ti maysa a tao. Ket dasayat met, tanagbalin kayo anasinged nga agpagayam kini Dino. Ala, urayam lata ti talaga, aparaken ka. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam ang nagpailinga di tinagan a Mia, iti Nueva Vizcaya. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.